Oh, imani bafethu, ngicela ukuthi ngizoba grand. Ya, uzobona phambili wena mtshanam, qha kuzofuneka usebenzile. Yaxoka reasons. Funeke isipanile lengqawa. Oh, kusho ukuthi ngizoba right, eh? Ha, masilinde nak. Selapha kaloku. Okay, siyeza. Mete, funeke sopeyinta ingcana lomjita si Mophishigadi. Ya, siya Masambe mfethu. Bona mani. Siyagcoba mfethu ne. Faka ii-condoms beyi-five. Hlala. Faka ikhondom. Faka ii-condoms beyi-five. Nazi nina nithanda. Condom, ungene, ungabe sikungene. Okay. Oyike. Zulu lam. Awu. Siyeza sayathathela luka ya. Ningathatha isidala. Hayi, asajowaliwe. Qondile. Molo bhuti. Yabo, sesinjani? Cela imali. Imali? Ewe kaloku tshini. Imali yani, sisi? Ya, ke bucinga uze ndithi ngaphandle kwemali. Sisi, mina bengithi mina ngizothola sizohlala nawe sibe grand nje, ngithole. Uthina wena sibhanxa uzohlala lapha uyenze ntoni? Ntoni le kakho reason bemfake kuyo? Hayi no sisi, mina mina bengazi ukuthi umXhosa. Ubucinga ndinto? Oh kanene ulungumZulu. Yiloo nto unje nistinji nina uzotya mna ngaphandle kwemali. Sana. Yho, sana. Ha jonga ndihamba mna. Hayi Yintoni ingxaki yakho wena? Ithi phela nganje Hey, zibhanxa ezi. Ekuseni ngiqhelekaka nini? Ngiqhelekaka nini? Uzungibize ngimi xa khona indoda enemali. Lakho ixesha. Last minute lintwana. Vethu. Petri noodles nale nqawa. Singeke mfethu. Mfethu, andiphinde ibize le cherry loud. Mayitye madoda bhuta. Mede isende. Isende.